Jananga music Asamoraki Kazamoraki piano Nadia Mizali Fano Yumbalanzare Nadia Marochitiano Azatoma Kivi Fano Tiandanga Hare Ajomtri. Zaho misy raha koraniko aminao sara izy. Ke mandrosan-tragno zalahy. Atao eto fova eto mavita izy. Ia, alfasy zala zaho mitandre. Misy raha tsy tiako nataonao. Zaho maregny anao fa mitretreza isika amindry zamany boediny zegny. Hevitrinay tsy mitovy, hevitrinay. Ndraiky nikarakara kakao io anao rangony fahavelogno ry baba. Keta diavinao hisasika atsika amin'ny lova io. Anao ndraiky olo dogo an-tanàna ty. Anao fanamiagna hery koa anao mbala mitretre. Zahay tsy zay. Ino ma raha tegna agnatin'ny ambaraza. Ary amin'ny fomba kory koa afanao milaza fa atsika tokotro hisasika. Ibira hitovy amin'ny tany. Za tsara nivolanke, tsika ibira misasika amin'ny tany io. Ary za tsara nitretre tamin'olo fa hoe hevitrinay tsy mitovy. Izy koa anao vavita zay raha laky tsy magnino. Saby za tsy alogna anao amin'ny zavatra tsika zay. Tsy haiko zay fa boka koragna reniko. Ke zao amin'ny amare. Mankaratsy za momba tsy fitovizany hevitro. Ke za ka avy mampitandrigny edy zalazaho ay. Managna fatokisagna anao raha. Izy koa baka aminakahy tsy tandra tokotry mifankaratsatsika. Satria tontolo iainantsika ty tegna tsy anagnana fanantenagna fa agny ankoatra fo. Ke za mba mivavaka ho anao mba hitovy. Za tsy mila vavahanao. Tegna anao fa vavaha. Za mijery fiainagna ka maty karaha fiainagna anao. Anao koa mahery fiainagna anao tsy fa sambatra anao ohatry zay. Mahiza toa za. Tova reniko magnondroy indray. Zala, sary zala mihegny raha lahin-tegna edy magnarakaragny amin'ny tena. Marina ovi surveille. Tompon-tika raha misy miboaka amin'ny debagny idoko lavitsika fika. Ody? Karibu rala. Akory tsika. Ato zala tsara foi. Ke kory koa tsika zala. Agny manginy foi. Ke ino antony digna zala? Anzaza igny edy. Ay, iya. Ambesare kuna tsika ikikiridady siny. Anao donc zala fa tsy vahiny amin'ny 10 tsy alolo magnajosoridady igny. Ay, zay ndraiky fa tsy agnambaragna amire. So anao mitodiky any zala fa mahagila e. Ilazagna anareo lehibe ka nanory zay mipetraka eto ampivoan-tany. Anareo boka albinono, mga samody andoana mpagnasigny. Misy olo andeha aminareo ato e, malakilaky anareo zay ladia. Regny manareo kegny zay navy. Ary tonga tsy miarahaba zay manamantezitra ke miarahaba anareo zavoka aty ary ino antony kaiagna. Antony kaiagna dady. Ato misy olo andeha aminareo e. Ke enta zala resaka anao ralahy e, ireo fanavy. Ny antony diagna dady tsy nino fa enao fiainagnanay tato somary nitsolopilofy atao varotra tsy mandeha tsy haiko tsara lalany goadry ke ny raha agnisan'ny tegna nahagaga za zegny tamin'ny folak'andrany kamisy teo loso igny nahitagna tarondro lahy igny zegny nandady tamin'ny tomboko tragnonaka ke io tegna ny tsy nampandritritrinaka be Regny izy dady. Sady ene ko ulong kafiranao io dady. Iulo dady ko barane ano. So ano melo kui mahas famaki mavitsapitsa izy. Si mety amitsika raha zay zafy. Ambarafo dady fa za tsy amitsafitsagny izy mba tiako hoe vova mandranjiragna antso loatra za zay. Olo zegny tsy ataontsony tsy malady tapatra hoe Madiodio-miseky. Raha lako koa olo volagninao zay dady. Ke raha lainao io mampifanerasera aminao mare zafy. Fampihinana masaka siny mata voiky zay he. Kosofy izy mankaraha aminareo. Raha koa fa varodiko io tsy maintsy tsara tsy magnano mivanga. Anao zay? Ndesigny raha andeha morehagna zaho. Aristidela mamango fitezagna moasy e? Mitety izy. Sasitro anao zafiko zara tena mamango izy e? Ke fa mazazaha mavola baka aminazy tafidika amin'ny vola milomanareo tegna zafo. Ankabezany volaneo baka aminany. Bary. Sasitro anao kony dady zay fa tegna tsy mahavory vola. Fa kehany ampelantagnanay izy indesiko aminao ty. Asa
zafo, ao dizer tsotra fo, atsika mahera aloha io. Zao zafo izy koa raha lazo baka amindreo na volana nino, vola fo zafo. Sora raha maloto ay. Fa io tsy miasa zafo, boka. Ia, misaotra dada. Tegna tsy anagnakoholy hamoriry aminanjy. Ia, ke karaha zegny zafo zahay makatandalana fa mbala maro an-tanimboagna. Ke misy karazany aody aroy zay fa nabelanay ao. Zay mafaha olona mahazo anao io dada ke sady tsara zafo Ke regninao zala zegny regninao volagna dady jiaby teo igny. Anao zala mitandrema ndraiky raha lahinao igny vola tondotondro, raha hoanohanigny. Ke ty zala aody namezandroa misy karazana roa izy ty ato. Araiky ty igny fiarovan-tegnanao. Vanganisy ty ndraiky 100,000. Anao magnano izy ndraiky isehanao zegny izy ty. Fa araiky ty ndraiky aody famalifaty zegny izy ty. Vidin'izy ty ndraiky 170,000. Kikisanao zegny izy ty afafanao amin'ny ara-manjanany. 270,000 jiaby edy Ia. na mandra zegny 1,350,000. Ia. Ke zala mandalo edy Ia, mahereza zalahy. Fa izy koa misy raha tsy matinao, azadigna zala mandalo matokisa. Tsy mahativatsika zay, asa fatao ty. Antena ndraiky ntimba ndraiky anjary karany ke. Amin'ino izy? Amin'ny asa be faniriagna horogno, ahitsiko ny horogno ato. Felo zala nasitry zala va zande fisisa raiky fa baka koko tsy magnarinko. Ode, Ambe sindriky vaholoko zegny. Zako zala fasi. ode tsika to. Alona mandeha mipody andovoko zala. Manafty zala tsika nialako la loatra ny ndraiky voa barake. Androso ralahy. Mala tsara tsika. Tsara nanao koa, kabaro zala. Ia, misy kabaro zala he. Baka agny manande aminao ty ke za io tegna very hentagny Ke no ato edy ma zegny olo mba mahay. Ke mba nizazaha izy aminao ato zala va tegna sahiragny Tambigna zegny nivrezany hentagna. Ke nivrezany hentagna izy tegna tamin'ny moaly ariva. Ino aby ro hentagna very? Kidoro lelan'ny piso araiky. Avô amizegny Ramboy fa asa ty niazala. kabosy miaraka hentahentagna jiaby amin'ny lomako tegna. Fa ny tegna tsy tindriko amina. Misy gasy be naka 50 dory agnatin'ny gony zegny mbala nandesiny ro aby jiaby. Tsy niazala tsodigny Ia, regny zala zegny. Magtinabadjy nandiatra botsika. Ke regninay problème nahazo anareo zegny atony navianay. Ke entagna very zay dady fa regninay agny. Kidoro, gasbe, kabosy. Ke maremy zegny anao mipody entagna fa pare io. Ke zegny dady fa pare mahazo mandeha amizay anao. Ia, hary handalo edy Ambe sindike. Misy raha digna koa zalahy. Malahiro koa. Raha ty mananjary bojo koa. Hay! Fambazo edy mariny za fo 100,000 zay amizay entanan'olo very. Ay, 100,000. Ia, 100,000 zay mizazo. Ia, izy koa karaha zy. Eky zafo. Ia, hary handalo edy Raha ataonao tsy mety. Aiesantsika zao tsy ajenao. Aia 10,000 ka ignary dady zao ty. Tsy naty agny. Za fa mambaranao sandra 10,000 maty mikontinao. Tsy tanao mazafasitro ngy aty. Zazala tsy angero ngy aty. Za tsara mivolanao mangiri ao. Tokotro ambesanao fa boka satsika vita. Tsy anao koa baka tatran'izay magnano be vava io. Io misy 10,000 maty zay.
Mazo mandeha amizay anao, mazo mandeha malaky. Ela nanaovan'izy va zay ndraiky ty fampitana va. Ha, izy koa mosy indiana antsendriky malary masina ka. Ha, izy koa fa nagnitsika matatesa valikitsika. Za tsy nambela izy koa tsy vaha. Tsy olo kare. Watika tabzera ngomora masalamana Nando ya vita java Namba chapapia chakilelahi Matela pia chakiyabi Pia pia fasaha Wana verhetana Nafuta president nganau Navika msikazana masbeto fenu Ayetu na msizinya no Alia bimoku Masbeto fenu Simamar laze Wana zema na ulu na apreni Tungaparia masbeto fenu Itan fuente nganola habu Papahelinao io mamorika atsika. Izy koa raha baka amindreo mitandray mety anao hoe. Ya. Azonao? Na ke anao miamby mivarotra io ke mivanga raha ro vory regny. Asa reo zio manao vola. Sorogna teten-draha, sorogna raha maloto. Amizay boka odindreo. Ya. Hainao zay? Izy koa raha baka amindreo koa tsy nataonao zegny. Atsika miaro. Izy koa raha baka amindreo ao tsy fidianana na ino na somantsaiky. Ko vavy io fa finoa tefo. Alfas arewangu jenis kuai. Alfas arewangu. Itu nyali nakati bangku boti di sabraku. Alfas arewangu tisi ndatim pai patalung jub karatu. Tisi ndatim pai. Alfas arewangu jenis kuai. Manakuri deba. Mandalova tisare kunenaru. Wavang zainani zao. Otrino mamreto. Partaza. Ataova araiky fogna araiky fo mampizana. Tanong na nababas. Izuti ko rapa ko ato karang ito. Ya. Yo ide no fa zande nga tiale? Ya. Kuria binari uriteba. Ya, tsara fo. Teo nisy zalahy zegny very hentigna zo. Kidoro araiky, kabosy, baka io amizay misy dorony gasbe. Za matoko fa mety amina roa agny hentigna io. Ay, ama ay toy marigny raha. Ke masuasoa maranambara teo deba azafali tsy malisy magnontany. Tsara, nasaky 20 izy. Valo haligny zay. Ya, 400,000. Atery aina amin'ny arivagna. Sendriky nandalo ma tompony ordinateur ndraiky frigidaire nambarako anao i deba. Tsendriky nandalo. Ary tompotomotoke, mbe tsy nandalo aby. Mbala andalo fo, karaha nataotsika ny ambiny tompony agn'omby. Naimanao mbo? Anambelako papa nao kako. Nao mangina ambe sandingala aminay. Zalahy. Keto ele vola fa tegna raha voagna be aminanty e. Akory izy ô? Tsy nandazazahenao? Mihaiky anareo zalahy zaho e.
dikan'izegny izy koa veraha zala aza mandendentany afika e. Ha, matokisa baka fa misy raha mikolosy agny tsy mety miboaka aminareo ty fo. Ke handalo edy zalahavako e. Ya zala e mangataka amin'ny magnaraka koa. Aha, na dia zay ndraiky ko ny tsy angatahigny e. Ndre. Just devoavony e. Amamiagna bare avondragna. Zany ka ngombe mariny tsy ampianariny milemoagna. Oh, io raha nampalaza mama zoto io. Sarimiany tsy haiko e. Atao matetitety fekony karaha ty zay na za mandeha agnaty ala ako matakatakata mama. Izy koa haiko nagnaniny ke tsy nitapahako biririgna be toy. Izo marah izy kaya pala naman ako. Abutso. Abutso. Ha? Nay mo mga fitiavan-tegna be kare. Ano mga bela rahul pitikin rahil mere tenangofo. Zokon tamin'olo fo e. Tamin'olo zo. Tamindry papaely. Ha? Ino raha volaniko aminao isan'andro? Tsy raha fa misy nino. Tsisy nino? Ino volanganao fa raha zay tsisy nino? Ha? Raha fa mivorireko. Nagnino? Fanasiako te pandroaka.